Nalaglag yung ano. Ranger, nalaglag. Puta. Nalaglag sa ano, butas. Patay tayo dyan. Hatakin pa at likod. Ayun oh. Ano nangyari? Nasobrahan sa power? Puta. Sobrahan ka sa power, kuya. Patay. Yan. Sige pa. Katak. Wasak. Na-overpower si Power Ranger. Woo! Wasak. Nagawa namin ng technique to para maalis ko rito. Tabi dyan, mapitikan ha. Itong Stradex, takap na rito. Ayan, nakalutang yung isang gulong. Kuya! Okay, kuya! In! Power! Sundan mo yung rat! Power! Sige! Lutod ka na! Sige! Power! Power! Diretso! Sige, driver side konti. Ayan na kami.